Ciiko cia arutwo thukuru kuhirwo nda maria nini no ithiete na mbere ciongererekete kurumirira aciari gwitikira aria manyitikana na mahitia ma kuhira arutwo aya nda kurekererio na njira ya gucirira macira maya nja wa igoti. Agiukirira mubango uyu abitha munene ruhonge-ini rwa kuruirira ihoto cia ciana kaunti-ini ya Naikuru Alice Wanyonyi niugite ciiko nyingi cia kunyitwo kia hinya cirigagiriria guteanirio ni igoti ni wagi wa wira muiganu kurumirira aciari a ciana iria ihahamitwo kwaga kunyitanira na maabitha uthuthuria kuheana wira wao na uguo kwagithia cira uyu hinya igoti-ini. Mambo ya kuleta mambo ya shortcuts kwamba maneno imetendeka kwa hivyo jamii inakaa inaamua, hiyo haisaidii huyo mtoto kabisa. Tafadhali muache sheria ichukue mkondo wake, mtoto huyu apate haki. Oho niugite ciiko cia uhahami na kuhirwo nda citabanagio ni andu moikaine, akiongerera kuga mamwe ma macira maya ni moyaga ihinda inene magoti-ini mangigatuithanio na uguo gucungiriria ihoto cia ciana ici kwaga guthingatwo. Mtoto ameenda kutembelea shangazi yake, na kwa shangazi yake kuna vijana, kuna wasichana. So mtoto anaachiliwa anaenda kukaa kwa nyumba ya vijana wenzake, na kumbe huko ndiye alikuwa anapata hizo mimba. Mwena-ini wake karani wa kaunti ya Naikuru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri Cosmas Mutua niugite makiria ma gicunji kia 51 hari 100 kia aria marwarite murimu wa mukingo ni arutwo gatagati ka ukuru wa miaka 15 na miaka 24 na beno ikiongerereka na gikiro kinene kuma gicunji-ini kia 29 hari 100 mwaka-ini wa 2013. Haya maambukizi ya HIV and AIDS ambapo yako kwa teenagers, tunaweza fanya nini ndio tuweze kuleta yale maambukizi chini na mwisho tuweze kuyamaliza? Maabitha yani moriti aciari gwikuruhanagia na mihango ya oro muthenya ya ciana ciao udumwe na kumaheaga motaro mahinda kwa mahinda. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.